Thank you. Good afternoon, Southbridge. We wanted to update you today on our bi-weekly report of the Emergency Operations Center. Today I have myself, Deputy Chief Dingy, who will be replacing Chief Woodson today. We also have Jasmine, who will be translating. We have Deputy Chief Hulick, who will be providing live feed answers as possible throughout this conference. And we also have cable access in the background videotaping this for later on through their YouTube subscription and the cable access channel. So I'll pass it on to Jasmine and then the Deputy Chief. Bienvenidos a los residentes de Southbridge. Estamos aquí hoy con ustedes para el informe de cada 2 semanas de la operación de emergencia de Southbridge. Tenemos con nosotros el asistente del departamento de los policías, el jefe asistente Dingy, también con nosotros el asistente jefe de los bomberos, el señor Hulick, y el concejal Dave Adams. Good afternoon. I'm sitting in for Chief Woodson. I know some of his fan club is upset right now, but I'll do my best to not upset you guys. On this beautiful summer day, it's important to mention the importance of wearing a mask and social distancing. We need to continue the downward trend to move to phase 2, 3, and 4. As of June 3rd, you want to translate that? Bienvenidos esta tarde. Estamos aquí con el asistente jefe del cuartel de policía, Dingy, y él quiere informarles que el jefe Woodson no pudo estar con nosotros hoy y sabemos que los fanáticos de él están tristes, pero vamos a hacer lo mejor que podamos. Entonces, en este día bello de verano, queremos recordarles del uso de las máscaras y de las etapas de abrir el estado. As of June 3rd, Massachusetts has 7,152 deaths and over 101,000 cases. In our community, Southbridge, we have 121 cases confirmed, 47 people quarantined, 68 recovered, and 6 deaths. Desde junio 3, en el estado de Massachusetts, I didn't get the state numbers, hay 150. Oh. The deaths are 71,052. 71,000 muertes en el estado. Y 52. Y 52. 52. 52. 52. Muertes. Muertes. Ok. En el estado. Perdón, no tenía esos números. Entonces, en el pueblo de Southbridge tenemos 121 casos confirmados, 47 personas en cuarentena, 68 personas recuperadas y 6 muertes. I would like to let the public know that the Southbridge Police Department has a small amount of masks that we could give out to the public. If you need a mask, you can message us right now, we could hold one for you, or you could approach a police officer on the street and he could get a mask for you. Like I said, a very limited supply that MEMA supplied. Entonces queremos informarle al pueblo que tenemos un límite de máscaras en el cuartel de policía que usted puede obtener en el cuartel o puede pedirle a uno de los policías en la calle una máscara y ellos se la darán, y le queremos recordar que son unas cantidades limitadas. We also have a small amount of masks, patriotic masks, that we could give out as well, that was provided by our Veterans Council during the Memorial Day Parade. Y tenemos una cantidad limitada de una máscara que el Consejo de Veteranos nos dieron, que son de conmemorar el Día de Patriota. I just also would like to remind the public that, we're still doing our reading program Wednesdays at 1 p.m. with
different officers are reading a book to the public, and I think that's going very well. Y queremos recordarle al pueblo que continuamos el programa de los policías leyéndole al público todos los miércoles a la 1 de la tarde con diferentes policías del departamento de Southbridge. The state is allowing nursing homes visitors as of today. Southbridge Rehab will be allowing visitors as of Monday, so please reach out to them if you would like to visit the nursing home in Southbridge, so they could just reach out to their website and they'll give you more details. Entonces el estado de Massachusetts desde hoy ha permitido que los residentes en los asilos puedan tener visita. Entonces el Southbridge Rehab está planeando empezar estas visitas el lunes. Los familiares que quieran hacer estas visitas puedan llamar al Southbridge Rehab o comunicarse con ellos en su sitio en el website. That's my report. Thank you, ¿Eso es Deputy todo? Chief. Appreciate it. I just want to go over a few things. Some are what we reported a couple weeks ago, and some things are new. So first of all, Memorial Day ceremony that was very successful. I want to appreciate everybody that did attend, and the police department, fire department, the DPW for all the hard work they did, including the Veterans Council. But I appreciate all the citizens who showed their support for Memorial Day, especially during these trying times. Entonces tenemos noticias, algunas nuevas, algunas igual que anteriormente. Queremos empezar con el día de conmemorativo. La ceremonia del día conmemorativo fue un éxito y queremos darle las gracias a los participantes que dieron su apoyo durante estos tiempos difíciles y el Consejo de los Veteranos. Next thing is what we mentioned last couple times is the Southbridge Town Council has approved the temporary waiver of interest and penalties in the event of late payment on town bills, which were due date of after March 10th, 2020. You have until June 30th, 2020 to make payment without incurring any interest or a demand of late fees. Any payments made after June 30th, 2020 will be subject to interest and penalties back to the due date of the bill during the next conference, which will be held later on this month. That will be my last reading of that. Entonces continuamos con la renuncia temporaria de intereses y sanciones. El concejal del pueblo ha apropiado la renuncia temporal de los intereses y sanciones y multas en el evento de los pagareces tarde de los biles del pueblo que se deben después de marzo 10. Usted tiene hasta junio 30 para hacer pagos sin incurrir intereses o cargos de demora. Cualquier pago hecho después de junio 30 será sujeto a intereses y multas atrasadas a la fecha del bill. Next, again, we report usually by every other week for the voting. Due to the COVID-19 pandemic, the state legislature has voted to allow early voting by mail which is scheduled for this town on June 9, 2020. Any registered voter may apply for an early vote ballot. Again, you can reach the town clerk's office for more information. Entonces, a causa de la pandemia de COVID-19, el gobierno estatal votó para permitir el voto temprano por correo para las elecciones de junio 9 en el pueblo de Southbridge. Cualquier persona que está registrada para votar puede aplicar para un boleto para votar temprano por correo. Si usted necesita más información, puede comunicarse con la secretaria del alcalde. I'll go off script a little bit. I just want to note today is June 4th. So there is no guarantee that the town clerk can send that over to you and you to mail it back on time for your vote to count. So the other alternative for you as residents of Southbridge is to actually go to the community center, which will be open on the 9th for our local elections. Sorry, Jasmine. Entonces, como hoy es junio 4, no se garantiza
que su voto va a estar a tiempo para ser contado. Pero usted también puede votar en persona el junio 9 en el Centro de Recreación del Pueblo en la calle Chestnut. Okay, state opening, we mentioned this last time, just a little further update now that we're in phase 1 and ending phase 1. Governor Baker released a plan to safely reopen the state, and with this, the economy. Currently, we're in phase 1 of the reopening. Phase 2 is supposed to take effect this coming Monday. More details from the governor will happen on the 6th of June, so I believe Saturday. This staged approach can be viewed on mass.gov website, which we have also posted on our public information page. Entonces, sobre abriendo el Estado, el gobernador Baker nos ha dado un plan para abrir el Estado con seguridad y abrir la economía. Corrientemente estamos en la etapa primera de reabrir o abrir nuestro Estado. La etapa 2 va a empezar este lunes y el gobernador va a dar un breve informe el sábado día 6 de junio sobre las etapas. Si usted quiere más información puede ir a mass.gov y ahí está la información pública. School meals, once again, meals will continue to be available Monday through Friday from 11 a.m. to 1 p.m. at Eastford Road School, Charlton Street School, and West Street School. Residents of Brookside Terrace will have meals available within the complex itself. Families can go to any of the meal sites, and meals are available for Southbridge residents under the age of 18. Entonces, sobre las comidas de la escuela, van a continuar a estar para las personas de lunes a viernes de 11 por la mañana hasta la 1 de la tarde en las escuelas Eastford Road, Charlton Street y West Street. Para los residentes de Brookside Terrace, las comidas están disponibles ahí. Las familias pueden ir a conseguir estas comidas en estos locales y están disponibles para los residentes del pueblo de Southbridge que tengan menos de la edad de 18 años. Town Hall. The town manager and the municipality employees are currently preparing the town hall, the library, and the community center for reopening. Their plan will be in front of the Board of Health, which they have a meeting this evening. If you'd like to participate in that meeting, please go to the town's website and it'll show you how to log on to remote participation. As always, when they do reopen, when the town hall, library, community center do reopen, there'll be policies in place to protect both employees and residents. Entonces hay un plan para abrir de nuevo la alcaldía del pueblo, la librería y otros edificios municipales del pueblo. El administrador de la ciudad y los empleados municipales están preparando estos edificios para poder abrir de nuevo. El plan va a estar al frente del concejal de salud esta noche. Si usted quiere participar en esta reunión, puede ir al sitio del pueblo y para conseguir información para usted participar en esta reunión. Como siempre, cuando estos edificios abran, van a haber pólizas nuevas que usted tiene que seguir en etapas para poder proteger a los empleados del pueblo y los ciudadanos. Couple next items are new. The public information page will be updated today, but from this point forward, our updates on the town's website will take place every Friday. So the next update will be not this Friday, but next Friday, instead of every day, which has been the trend since we began. If for some reason we need to change this in the future, we'll let you know. Entonces, este nuevo informe sobre la página del público, de información pública, en vez de tener nuevos informes todo diariamente, vamos a cambiar estos informes desde hoy en adelante todos los viernes. Si esto cambia por cualquier razón, entonces le dejamos saber, pero usted puede tomar información en esas páginas. Counselor Gallo, by 30 seconds, please.
Next to last, our next EOC conference won't take place until the 21st of June at 2 p.m. here at the EOC Center. Entonces, nuestra próxima conferencia del Centro de Operación de Emergencia será el junio 21 a las 2 de la tarde, aquí en el centro. And lastly is thank you to everybody, again, first responders, hospital workers, those working day in, day out, all the volunteers that are taking care of the residents and yourselves within our community. And please stay healthy and safe. Is there anything else? Entonces, le queremos dar las gracias a los empleados de los sistemas de emergencia, los trabajadores de los hospitales y todos los que están trabajando día y noche y los voluntarios que están apoyando a nuestra comunidad. Por favor, que se queden seguros y saludables. Gracias. Thank you.